ये मास्टर जी को स्कूल में बैठ के यहाँ पे बच्चे लोग को शिक्षा देने के बजाय यहाँ पे गेम खेल रही है। প্রথম এই রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী কে হচ্ছিল? खत्म। প্রথম এই রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী কে হচ্ছিল? बहनचोद, तेरी नौकरी खा जाऊंगा मैं। Tabukni jorao internet ni bisingtwi chwng kwbangmano video tei news viral wngmani rok nugwino tongo. Aroni bisingtwi July 18 tarik 2022 ni salmario chwng haino hai kaisa news belai kheno uanama singsa nugwi manphiyokha Swrang Jati News Channel ni bisingtwi. Swrang Jati News Channel ni bisingtwi khoroksa master chhatrorokno class khaya karwi PUBG game thwngwi tongmani manjakha Swrang Jati News Channel ni reporter rok bai. ये मास्टर जी को स्कूल में बैठ के यहाँ पे बच्चे लोग को शिक्षा देने के बजाय यहाँ पे गेम खेल रही है और वर्तमान राष्ट्रपति का नाम तक पता नहीं है। কোন রাজ্যতে বসবাস করি আমরা স্যার? ত্রিপুরা রাজ্যে। রাজধানী কোনটা রাজ্যের? আগরতলা। প্রথম এই রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী কে হচ্ছিল? প্রথম এই রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী কে হচ্ছিল? আপনার সাথে দূর কথা বলা তো আমার টাইম নষ্ট হয়। कैसी लगी? आगे स्वाद। Bayapsong norok khe o video no nukmani pore tamo uansok? News reporter rok obo hai video no lukurokni bwskango tubui phaimani chaya de kwlaikha? Tamoni hinkhe o master ni chakri phano thangwi mano. चल, मैं मर जाऊंगा। Eba khe o master chhatrorokno phwrwngya karwi, class khaya karwi, school library o achogwi PUBG game thwngwi tongo. Ayang chhatrorok khe class 7, 8 go poregwi 1, 2 spelling manya, education minister ni mung manya, paithakni raja ni mung manya. Abono karwi o PUBG game thwngwi manjaknai master Tripura ni jotoni sai swkang mukhyamantri sabo wngkha, abono phano se sai manya. Abo hai master rokno tamo khaina nangno norok comment o khai sadi. Tei reporter rok obo hai news no cover khaigwi lukurokni bwskango tubui phaimani abo kaham de hamya abono bo tolao comment khai sadi. O chikon tete video ni bisingtwi ang bo ani personal opinion kisa rwnai je Swrang Jati News Channel song samung khlaikha abo belai kheno nangkukmani samung no khlaikha. Ang koinai chini Tripura o je news channel tongnai rokno amswk bai payakho. Tei bo ADC area o thangwi kona bekna guriwi je school college tongmani a jaga o thangwi kaham hamya phunukha hwnkhe tei bo chanai. Tamoni hinkhe obo hai education system hamya chini Tripura go simi ya, Jharkhand rogo bo chwng nugwi no mano. इससे अच्छा जर्जर सड़क होती है हमारे झारखंड की। Kaisa news channel tongo Jharkhand ni Bokal TV hwnwi. Borok amswk kheno Jharkhand ni school para kona bekna tongmano thangwi gurigwi news reporting khaikha. 10-15 ta school no cover khaimani yagulo kheno tei bad baki school eba khe school ni master tongnai rok amswk kheno uanajakha. Bosor bosor school ni rong rojaya tongma rokno rong rolaikha. Kaham kaham charwna banda tongmano charwya tongma rok charwlaikha. Daily sap saphai khailaina chengkha. School ni chhatrorokno kaham khe class khaijakna chengkha, kaham khe phwrwngjakha. Tamoni hinkhe Bokal TV ni news reporter rok bongni school o reporting khaina phaikhe borokni school ni mung tei kunu report kwlaiya twi hwnwi. Bokal TV news channel ni bisingtwi chwngbo kaisa swrwngthai mankha. Je area o gunda mafia kwbang jaga o reporting khaina thangkha hinkhe team kisa kotor khe thangna nangnai hwnwi. Haya hinkhe gunda mafia rok bai Bokal TV ni news reporter rok bujakma hai khe bujagwi phano mano. Bayapsong Bokal TV news channel o samung khainai rok borok bujak tokjak khe phano amswk kheno samung kaham tangkha. Baksa buksu master samung hamya khainai rokno suspend khaikha, kebo khe samung hamya tangrakya wngwi thangkha. School ni sap saphai kwchwng kaham wngna chengkha, chama nungma rok kaham khe machakha ma nungkha, phwrwngma kaham wngkha. Very good, ताली बजाओ इसके लिए। Bokal TV news channel phunugwi rwkha news channel ni power tamo, social media ni power tamo phunugwi rwkha borok. Tabok Jharkhand ni kona bekna para school o phano thangwi naikha hinkhe agini sai phano education system change wngjak khe nugwi mannai. Ang chini Tripura ni news channel rokno bo koina muchugo, chini ADC area ni school no bo kaisa kaisa phano bad roya khlaigwi news cover khaina chengkha hinkhe chini ADC area ni school bo je Jharkhand no education system change wngma hai kheno wngnai hwnwi kha khlaio. Bayapsong tinini video no amswk kheno pairwlaisinai, norok o video no chajak hwnkhe amswk kheno share khaidi, amswk kheno share khaidi. Chini Tripura ni news channel tongnai rokni thani o o video sogwi manai jat khe. Tei Instagram o follow khaijaya tongkhe khai rwdi, tei channel o bo subscribe khaijaya tongkhe subscribe khai rwdi. Bwskangni video o haini hai malai phisinai.